Posachedwapa tikupasirani zimene anayankhula Mike Zeda Geoffrey kumzuzuzulo pamene chipani chawo chimene alowa kumene cha MCP anawapasa mpata kapena kuti mwayi kuti awayankhule anthu kumeneko pa msonkhano umene umachitika pa Baka Ground, ndipo Mike Zeda Geoffrey anayankhula motere. Ndabwera eti ndine mlendo ngati ndabwera eti aliyense adachita choncho dzanja lake, aliyense adayimika dzanja lake. Chibhekera kwacha Dr. Chakwera nanga bulldozer chimwendo Mama Godani Hala ife tonse. Choyamba nipereke ulemu kwa guest of honor olemekezeka Secretary General athu landani ulemu wanu. Ndipereke so ulemu kwa Right Honorable a First Vice President athu achipani chokoma Mama Godani Hala landani ulemu wanu. Mwachidule nduna zonse chipani chose malingani nthawi. Amalawa anzanga ndabwera pano kuti ndikuuzeni ichi. Ndale sitikudya chimene timaphindula mukadzuka mama ukavota, chimene mmembekezera kumadera ndi chitukuko. Ndeine pakali panopa ndaona afumu amapempha zitukuko, chitukuko amapempha kuboma lolamula. Boma lolamula ndilimene limapereka chitukuko. Utekuyapa Mama Hala ona bochi mwendo mmene ateremo message yapita kali kwa president. Ndiye kuti zitukuko zimene apempha afumu pano zibwera. Koma akabwera wotsutsa kuti enafe tichoke, tinaona kuti wotsutsa sabweretsa chitukuko. Akabwera pa msonkhano amangokunamizani kuti kuona boma akatero fumbi khobo. Bwana asetale chenu President ineyo mmene amandilandira ku 24 ndikulowa chipani ndinanena kuti ndikubwera ndi ana ndatsukulu. Ndipo dzulo mmodzi wa vana wavomereza kuimpanga indozi Dr. Chakwera kuti apitirizabe kulamula. Kodi ndikunama? Simnaoni makiribi? Simnafe? Anena kuti ifeyo ku convention yathu tapanga indoza Dr. Chakwera. Chifukwa anena kuti aprofesa Sabina Mthalika abweri ku MCP. Ndiye bwana Mungu wapatsa kuyeliyo chairman. Chifukwa mipando ikulu yakwanakala sobokhala koma uyeliyo chairman wakwanira malingani saizi yawo. Amalawa anzanga ine siniphetira nidadziwa kuti njira nkuboma. Njala mukupempha ichokera kuboma, chakudya akupatsani uchokera kuboma. Wotsutsa lomkati njala chakudya sichita pamene boma abweretsa cha ndadutsa chiweta ine nadutsa chiweta
ndakusirani mapoti ho koma Chakwera wabwera utsakoza msongo utsakoza msewu amalawa nzanga malingani nthawi ndapatseko sazanga ena kudala nkhuleko koma ndifuna ndikuwuzani mawu omaliza kakuli MP wotsutsa asadza kunamizani Dr. Chakwera amapereka 200 miliyoni yokozera zitukuko makonstituency ndiye kuti mnganinani kuti chitukucho akupanga yekha MP wotsutsayo kapena president ndiye ikakwana chaka chamawa sekutembala palibe kusintha boma ndilo mweli opposition isi yoti zitsutsaso ndiyo mwe ija ambuye akudalitseni ndapereke maiki bwana mnigokere nipange correct kantu kamoza 1.8 billion ya Karonga Northwest. The whole Karonga is 4.5 billion. Iya kawika kunu yani ya uchomeno katundu mzito aliyese lero koyamba eti kuti mwana wanu Jesse Kabwira abwere pano nkudzapanga kwacha ndetufuna tipange kwacha sitichedwa pa kwachapo kwacha Dr. Lazarus Makazi Chakwera chifukwa cha nthawi ndingopita pa nkhani enieni ine choyamba kuno kukaronga ndi mwana wanu mwayenda nane pa academic freedom wetu ngakhale pose muja DPP mati funo ndipha anandichaja treason kundiochera galimoto kundizunza eti ndelero ndifuna ndikulimbitseni mtima DPP sabwere pano ndikuwuzani kuti iwombola dziko lino ulibe akunama nkhani yake ndi inu kuno kukaronga chinthu chimene mmakonda kwambiri ndi maphunziro sichoncho ndelero amene ampatsa usekretary general nduja nkati sapepetsa nkuwazunza nawo amasukulu amene akabwerera makoleji mutsekaso amene anaphacha sowanda siwo ndeba nkhani ya maphunziro ngati anthu inu mmakonda maphunziro simungalole kuti minister wa education nthawi manager analipita Mtarika lero akalamulire ayenda masukulu taona ni Chakwera chitengereni boma sinatsekepo university nde ineyo mudzina la maphunziro ndikuti DPP never again sisazachitikeso tamvana teti fundo yachiwiri anthu a DPP ananena likuswa mtengo kuti anthu akumpoto sadzalamulira dziko lino anthu a DPP ananena kuti alibe nanu ntchito akakufuneni lero akuluakulu kuno osapatsa ngakhale ya kansala anadana nanu anakutukwanani pamene Chakwera wabwera amene watiyendetsera convention yokoma ndi mundinda ndi awali apa mwana wanu wako nkuno sichoncho kukhalaso pamene paja mukati muonetsetse zitukuko kuno zikubwera nkhani ya madzi Chakwera akukonza sichoncho misewu akukonza sichoncho nde wokonda kumpotonda nde inu mukakhala pano mukamavota senta yanu nungofuna muirozi ndikutiko aliyese aloze ngati uluku tione abweti ndaliyese nthawi ikakwana mukatani mukalembetse chachikulu ndichoti mukatani nde pano ndikufuna aliyese agwire pa mtima pake apa pamene amapanga promise ndetiyeni tigwire pa mtima aliyese ndinayo ndikulonjeza yankhulani ndikulonjeza kuti akatsegula kulembetsa ndikalembetsa kuti ndikavotere Chakwera mukuona pamene tikunenapa akukuona ndi mulungu eti nde ndifuna muloze kumamba kuti mulungu akukuonani mukuti mudzatani kodi mudzakalembetsa eti andi mudzakavota eti
akuluakulu mawu anga omaliza monga oyankhulira chipani ena akuwuzani kuti mitengo yakwera zona mitengo yakwera koma ndikunena pano ku Zambia ali ndi 21 hours opanda magetsi ife kwathu kuno tikumakhala ndi magetsi mwandimva ndikunena pano ku America ku UK kampita ku America mitengo yatani nonse munaona covid inabwera munaona tinavutikana ndi chani ndi zambiri mukaenda kulikonse ndalama yavuta koma chakwera sakukhala pasi kuti mitengo itsike ndipo chaka chino mulimi wapindula mulimi akutha kukolola ndenkhani ndisana kakhale pasi konse kumene mukayende akakakufunsani mukawuze kuti boma sitikutani Sili kusintha. ndati boma sitikutani Sili kusintha. uyu ndi tambale ili sitikutani Sili kusintha. zikomo kwambiri pondimvetsera Boma yo. Zika matele tele tele. Monso